Peger ne oaromp ket petra ober e c'hellomp mont er c'hrignol. An hini difennet? Ba ya. Ha penaos 'vez graet evit mont e-barzh, serret eo? Bez' ez eus ur prenestr e-krec'h an ti. Gall a ran-me mont e-barzh. Ya, buan eo. Aze emañ ar c'hrignol, Mael. Gallout a ra mont e-barzh? Ya. Bez' ez eus ur bern boestoù aze, Mael. Kavet 'meus un dra iskis. Kas a ran dit. Loeiz Petra 'peus kavet? Ur reuzioù. Ha servijout da petra? N'ouzon ket. O vont da... da lakaat barzh ma troad. O vont da lakaat ar botoù. Ya, met diwall. Petra zo da diwall? Petra eo se? Ur porrastol. Pelec'h out? Amañ, Laurent Darrois. Bermont a voto. Laosket 'meus. Ah, mais n'eus mat eo. Pelec'h omp? Er pyramide Khéops. Neuze an euzioù-mañ a servij da welet ur varzhun bet? N'ouzon ket. Tremenomp. Ro din an euzioù. Oh, ya. Bon, echuet hon eus an dro, ar wech-mañ ez imp asambles. Ya, ur mennozh mat eo. Oh. Gwelet hon eus seizh varzhenn bedel. Neuze, gant an neuzioù-mañ ez eus tu mont e seizh lec'h disheñvel. Neuze, anvet e vo an neuzioù-mañ an eil an neuzioù seizh lec'h.